kus , mis see järgmine samm siit on ? 400. 400 kõlab ausalt praegu , siit peaks tulema korralikult . me no, söötsime sisse ka ta juba . jaa , no 200 nagu saime ka juba siit , nii et see on nagu poole odavam see mm-hmm. . poole hinnaga nii-öelda . poole hinnaga saime , noh . Vedru , davai , Vedru , Vedru , toome siit 400 otsuga nüüd . ja siin ta kirjutas , et boonus on garanteeritud , nii et . see on küll hea , et ta garanteerib . nii , praegu lukustatud täitke kordistaja vabastamiseks terve rullik , no teeme nii . ja ma pidin ükskõik kuhu vajutama , aa , see on see mäng . aga megaveid on lukustatud jah , 25200 peale . no suht korralikud megaveid . lakmeeter on kõrval . no lakmeeter püsi nüüd seal täis . ära seal alla kolme mine . see on ka see , kui jääd kolme . anna mingi mini või mingi asi ka kohe hõpstiga ära . aga siin on ka see ilmselt , et kui esimese rea näiteks täis saame , siis ta korrutab selle neljaga . no tule sinna nüüd mini . pane nüüd see mini või major läks mööda . nii . noh . ära nüüd jända . kus sa jäid nüüd sealt ? korralik valijoolikas on , aa viimane . no nii , kas ongi viimane keerutus või ? pane nüüd midagi , midagigi . Major sinna alla . ma olen pigem pettunud , kui ei tule . no üks tuli . Mini ka . mini , hästi , 10x-i . jah , see on noh , 80 siis on ju , meil on panus on ju 8 siin . nii , aga nüüd oleks vaja sealt tagant ära täita see . jaa , sealt saaks ju korralikult juurde . esimesse võiks mingi korralik , noh , mingi suur tulla . no see viis . mega näiteks . ta tõenäoliselt siis kordab selle . neljaga . aa , mini veel üks . no nii , mini veel üks . mõni tulp võiks ikka täis tulla . ja siis tahaks lihtsalt nagu näha juba , mis siis saab . noh , tavaliselt seda korrutab selle rea arvuga tavaliselt need üksid seal . esimeses korrutaks neljaga ja teises viiega . just . noh , niimoodi okei . no ma eeldan . no anna . okei , midagi . no tuli . nii on 80 jah , seda me teame  no anna . eks ta , meil on kaks , meil on kaks minit , see on 160 juba onju , noh . maailma kõige hullem seis ei olegi . aga nüüd ükskõik millisesse major ja . jah , ja oleme , oleme rahul . siia võiks tulla ja. Või viimasesse , no siia võiks üles major tulla . ja tuli . kolm X-i ja korda . korrutab kuuega kõik . okei , ma arvan , et on juba , midagi on . nii , aga ega me ei taha veel . ei taha , ei taha , ei taha , muidugi ei taha . anna nüüd major esimesse  tule nüüd major , major , major , major , mega . Mega hüppas läbi . Mega oleks päris magus jah , kui ta korrutaks 50 X-i siis kuuega . anna nüüd üldse midagigi . no nii , teine . aga kuule , ma olen rahul jah , mega sinna viimasesse tulpa , siis on juba päris hästi . siis võime isegi rahule jääda , no anna nüüd , ei tulnud . ei , aga mul on ikkagi tunne , et siit tuleb . mul on ka . see on hea tunne . kui tunne on õige . me oleme sellises boonus mängus . alla nüüd siia . no anna sinna nüüd . see no, mega tahab nagu tulla siin hirmsasti . mega , mis iganes . ei , aga ükskõik kuhu midagigi . kõik tulbad juba annavad . no anna sinna viimasesse ikkagi üks nüüd või no, . teise võiks ka tulla . ai , läks teisest mööda . no nüüd sinna tuleb . ei tulnud . tuleb . ei , nüüd on vaja midagigi kuhugi . jah . no nii , mega no, . pöidlad pihku , uue aasta puhul . hoidke pöidlaid , mul ei ole seda pöidlahoidjat siin , see on Madise käes . ah , tuli , jess . no nii , okei  veel variante , aga anna nüüd sinna mingi . pane ära sinna lõppu ja saab sellega rahu majja . põhimõtteliselt , kui sinna mega ära tuleks , siis oleks nagu süda rahul . jah . siis oleks 50 × 6 × 8 , palju see teeb ? palju . palju . palju . no nii , ees on täis , aga yes. noh , väikse noh , ei tulnud suur , aga noh , me oleme jälle nagu kolme keerutuse peal . miks sa ära läksid sealt ? tule ja okei , tuli . super . siit tuleb korralikult , ma räägin , mul on niisugune tunne juba . räägi , ole hea , räägi veel korra sellest . nii , räägi nüüd , kuhu see mega tuleb , kas tuleb teise , eelviimasesse või viimasesse ?
ja tuli! Tuli teise. Nii. Vaata, 50x on seal juba. Ja. Anna nüüd sinna ka mingi asi. Kuule, läheme lõpuni välja siis. Teeme nagu platsi täis. Full screen. No anna. Nii, okei. Okay. No kaks keerutsust veel. päris põnev. Okay, siia tuli. No nii. Anna mingisugune korralik asi sinna. Anna ükskõik mida sinna vaata praegu. Ja praegu on meil hästi. Ma ei võtaks anna ükskõik mida. No seda küll, jah. Ei, no sinna võiks nüüd juba suur tulla. No pane juba suur. Kui sa juba tuled, siis pane suur. Pane suur. Suur. Tule. Nii, ai! Kus läks mööda? Nii, ja nüüd on, üks on veel, kui ei tule praegu, jah? Nii, aga tuleb siit. Aga tuleb, jah. Aga tuleb. Ähmastav, aga tuleb mõlemas see megavel, mul on selline tunne. No nii. Nii. Ja viimase peale. Viimase peale. Näpud risti, pöidla pihku. Näpud risti, varvad risti. Okei, ja tõesti viimase peale jääb. Tule nüüd. Ja tuli! Kuus! Ja pane see suur sinna, kes? Yes. Pane see suur sinna. Anname täis nüüd selle. Kolm spinniaega, pane nüüd. Mm-hmm. Oh my god, 60x on ka seal alvel. Nii. No anna midagigi. Jätab viimase peale. Ja jätab viimase peale. Ja kas tõesti tuleb 50x tuleb, viimasega? Tuleb 50x, mille ta korrutab 7-ga. Nii. No jäi puudu. Mõru maitse, aga natuke midagi võiks tulla. No vaadake siia. Ta peab spoilis ära ja panu mine pekkina. Mis mõttes? Kuramus küll. Aga noh, tuleb rahul olla. No pigem vist läks hästi. Pigem läks, jah. Äkki tuleb mingi muu summa, mis te arvate. Jah, ma panen siit käe ette. Pane käis ette, jah. Nii. No seal on kõik 60x. Tundub, et on õige hetk, kui aasta esimene saade kokku tõmmata otsade finalist loosida. Kas teie ka seda? Mõru maitse on muidugi, et ei ole 3000 seal saldaks. No ei ole, jah. Ja kõik, kes predictionis ikkagi elasid kaasa, selle uskusid sellesse, et meil on saate lõpuks sellised suuremad summad. Palun. Siis palju õnne. Happy New Year! Aga ma arvan, et see positiivne noot on esimeseks saateks sel aastal väga sobilik. Ilmselt nii hakkabki minema, siit saab ainult tõusu joones edasi minna ülespoole.